Memotong kuku selain hari Senin, Kamis, dengan Jumat. Bahkan ada ulama yang merinci itu, termasuk Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Narinci, ya ko engka tau mattoba esso Salasa, berarti lasa oli itu. Kena penyakit kulit. Kemudian ya ko esso Rabai, itu penyakit menular. Iya ko esso Sattui, itu musibah, bala. Kalau hari Minggu menolak rezekinya 40 hari. Jadi, ya paling bagus memotong kuku itu Senin, Kamis, dengan Jumat. Yang paling afdal hari Jumat. Nappa iya ko mattobaki, pammula polokku ye, pajjello, datu lima, macciccingnge na lima, nappa rewe lokku indo lima. Kanan, makkoto ye. Abioe. Kalau kaki, mulai dari kanan langsung ke kiri. Itu. Magai, supaya de nakennaki pano. Termasuk itu bella-bellangnge olie de nakennaki. Itu penjelasannya Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab Al-Ghunyah. Kemudian, aja tattoba narekko de tajjenne. Ajjenneki jolo nappa mattoba. Adabnya, magai, supaya jin kuku itu lepas. Nappa ileggal kadungkue. Itulah ampai ko de nattoba, de najjenne te nattoba, jin kuku itu akan tinggal di rumah. Kokkoki boleh mattoba. Apalagi kalau di kamar. Iyanatu namaderri maka pella bola yonroi de nulle monroi nasaba panas. Mapella kamara e magai, itu jin kuku.